Park to tętniące życiem serce miasta, miejsce zabaw dzieci, relaksu i aktywnej rekreacji. Każdy może wziąć kijki w ręce i trenować. Zostały zrealizowane trasy Nordic Walking, które tutaj jedna właśnie przebiega parkiem, bardzo urokliwa. Biegniemy niezależnie od czasu, niezależnie od naszych możliwości i raz w roku taki bieg jest organizowany. Dzisiaj startował mój najmłodszy syn, który ma 3,5 roku, startuje 14-letnia córka i na 4 km wystartuję ja. Więc jest to taka możliwość, że całymi rodzinami można startować, każdy dostosuje dystans do swoich możliwości. Przyjedźcie i zobaczcie, a sami się przekonacie, że naprawdę tu warto przyjechać. Jesteśmy bardzo mile zaskoczeni tym, co zobaczyliśmy tutaj. Bardzo dobre pomysły propagujące tą właśnie miejscowość poprzez nawet bezpłatne zwiedzanie. Będziemy mieć miłe wspomnienia stąd. Statuetka Jakuba Wejhera, jest to najwyższe wyróżnienie Rady Miasta Wejherowa. Dla nas to jest coś pozytywnego, że my to możemy ludziom dać i że oni mogą lepiej przeżywać ten okres dzięki nam. Sceny, które widzimy w kościele, są statyczne, powtarzalne. Oczywiście słowa się różnią, ale te sceny nie są tak barwne jak tutaj na Kalwarii.